Amen. Peuhpeuh in ah, ama i Pasian min tawh kiphut ahih nak leh ama pawlpi panin ah hawlkhiat cih bang nei thei lo ding hi. Mah pawlpi picing mahmah khat, ei sia khat tawh zong ka kiho a, hawlkhiat nading mun Lai Siangtho mun mu lo napi uh in hawlkhiat ding mah ci kei mah koi ve tawh na. I paw sungah gina kei leh hawlkhiat ding hi. Lai Siangtho sung hawlkhiat ding om lo hi. Hih Lai Siangtho sungah maw, Pasian min tawh kiphut pawlpi leh hawlkhiat nading Pasian tuute om lo hi. A telsiam dingin Topa'n min hong kim thupha pia ta hen. Amen. Tena lam kisa tawh kituak mahmah maw, tua masa in ci leng sa het lo ding zong kituak khol lo mai ding e. Ai kilon a keng zong ci mai ding e. Mate lian 18 a neu 17. Mate lian 18 a neu 17. Amah in tua mite thu a man nop kei leh pawlpite tungah a thu ko un. Pawlpite thu nangawn a man nop kei leh Gentile mite le siahdongte bangin ngaihsun un. A telsiam dingin Topa'n mimal kim thupha pia ta hen. Hih Lai Siangtho mun pen a kibulphuh, pawlpi a kuante in ah hawlkhiat ding cih bulphuh mawk uh hi. Ahi hang tuma kum bangzah lai hiam khat in ah ka lungsim pen ki-upa ta ahih ciangah mat ngian hoih nawn lo ahih ciangah Pasian thugen ding khawng pen kingap nawn ngian lo hi ve. Ka khuak in Lai Siangtho ahi ding na ding ngaihsun ding ci leng ngaihsun zawh na ciang khat tel gen na ding nei kisa ngian lo hi ve. Ahi hang Topa Kha Siangtho in a ompih hi cih ka tel a kipan pen Lai Siangtho pen a khiatna tel kai ciang tua pen a gen hi zaw kai, hong gen nuam hi zaw ing. In hih siate tawh ka kikup ciangin ah Lai Siangtho amau a hilh ding, ken Lai Siangtho khat bulphuh in mi hong hilh cih dan zaw lo in ah, Lai Siangtho omsate tungtawn ah Lai Siangtho a khiatna hi bang hiam maw cih khat. Tua i kei i pulak dingin tua thu hi zaw hi. Mate lian 18 a neu 21 pan 22. Tua ciangin Peter in Jesu va nai a, Topa aw, ka sanggamte khatpeuh ka tung uh ah hong khialh ciangin bangzah vei maisak ding ka hi hiam? Sagih vei dongtak maisak ding ka hi hiam, ci-in a dot ciangin, Jesu in, sagih vei ciang bek maisak in kong ci kei hi. 70 mun sagih vei maisak in ka hong ci hi. A telsiam in Topa'n mimal kim thupha pia ta hen. Amah in tua mite thu a man nop kei leh a pawlpite tungah a thu ko un. Bangzah hi khat vei. Pawlpite thu a man nop kei leh Gentile mite bangin na ngaihsun un. Nih vei bek ahi ve. Bangzah hi guai. Nih vei bek khial ahi ve maw. A nuai-a i Lai Siangtho sim ah bangzah ci ahi, Topa Jesu in. Sagih mun 70 vei ci ciangah, 490 vei mi khat ei tungah hong mawh dong maisak ding cih a gen nuam hi lo in ah, mi khat a mawh leh maisak den kei ding, maisak den kei ding cihna hi. Ahi hang ei Khristian sungah pawlpi tawh a kiphut pawlpi tampi takin ah, i pawlpi panin ah mi hawlkhia thei pawlpi policy a kinei ahih manin ah, hih pen Topa in hong telsakna tawh Lai Siangtho ka simsim hangin ah mu lo bek tham lo in ah, pawlpi lian hih bang hawltheihna a nei sia lian mahmah sia Lai Siangtho tel mahmah khat tawh zong holimna ka kinei hi na. A puai gen nading mun om lo in ah, hih mun mah paulap in ah hawlkhiat ding mun, siahdongte bangin na ngaihsun un ci manin hawlkhiat ding hi cih hi lel hi. In ah siapa tawh ka kihona uh ah bang bulphuh hiam cih leh siapa in ah hawlkhiat ding hi mah hi, Lucifer le a pawlte zong vantung panin ah guallel in a kihawlkhia hi, Topa in na hawlkhia hi. Khat. A nihna ah Eden huan panin Adam le Eva kihawlkhia hi. Ken ka pi sian dah bang ci gen ka hiam cih leh, Lucifer te le ama pawlte pen bang hanga kihawlkhia hiam cih leh a tan ding om lo. I telsiam hiam? Vantungah i kidona hong om takteh, Topa Jesu le Lucifer pawlte hong kido takteh a lel zozo leitungah khiat ding ahi ve. Lucifer le pawlte hong let takteh leitungah hong kikhia ahi. Leitungah hong kikhia, tua pen a nei om lo ahi ve. A nei om lo ahi hang, a tan ding om lo, a hon ding om lo ahi hang. Tua ciang nung Christmas ma deuh a i gen khat a Lai Siangtho sungah Adam Eva pen Eden huan pan kihawlkhia ahi ve maw? Tua zong bang hangin kihawlkhia hiam cih leh amau a tan ding, a nei ding gumpa kikham nai lo, kipiakhia nai lo. In hih pen tuni-a, mailamah ka gen a thu sau pian in a Eden huan thu maw? Adam le Eva pen hong mawh, a mawh ciang uh a kihawlkhia pah hi nai lo in a, hong mawh khit uh teh eite bang ding ahih manun, Pasian te bang ding ahih manun cih leh, sia le pha nek theihna, i tel theihna singgah hong nek tak uh teh, Pasian in hihte pen nungta paisuak ding ahih tak uh teh, eite bangin pil mawk uh hi teh, ci-in Eden huan pan a hawlkhiat takteh kihawlkhia hi. Tua khit ciang a kihawlkhiat ni a nitak ciang Topa Jesu Eden huan sungah vak in a, Adam le Eva va sam, va sam ahi ve, tua pen Topa Jesu mah ahi ve. In a, hih thu i a sau gen pak pen in, hih takah Topa Jesu Eden huanah khatvei hong pai khin ahih ciangin, leitungah Topa Jesu khatvei hong vak khin ahi ve, tua takah maw. A tan ding pen Topa Jesu hi. Hong kikham tak ciangin leitungah Adam le Eva a va sam, a va zong hi cih tuni-in tua a tomin hong gen nuam ing. Mailamah hih thu bek i gen ding sau in cin kitel, a kitel zaw in maw. In tuni-a i gen nop bel tua hi kei in, ahi zongin ah i kihawlkhia cih tawh kisai in ah, amau a kihawlkhiat pen a nei ding om nai lo. A nei ding om takteh Topa Jesu Eden huan sungah vak in ah, Adam aw, Adam aw, koi takah om na hi uh hiam ci a. Topa Jesu hong kikham lianteh, a nitak teh va pai in ci ve. A nitak teh, a ni zong sawt lo. A tua ni mahmah, a mawh khit takteh hong kikham in ah, Eden huan sung a tan dingin ah, amah hong kikham khit takteh va sam ahih tak ciangin tua tak pan amah a nei, amau a tan ding om. Tua mah pen a kihawlkhiatna bang, amau a nei a tan ding om nai lo. Bang hang, hih a pha le a sia khentel theihna na nek uh leh na si ding uh hi, ci mawk ahih ciangin tua a nek uh leh si ding a ngah theih nading uh a Topa in ah Eden huan pan a hawlkhiatna hi. I bel Lai Siangtho ah tuam khat hong suak in cin nong sin kik ni in ah. Hih tungah i Lai Siangtho bulphuh hi ei guai. No bang cin na ngaihsun hiam, no zong ngaihsun vo. Dena Lai Siangtho mun maw. Mi gina lo khat om leh a pawlpite kigen ding. A man lo kei leh siahdongte bangin na ngaihsun, ci ve. Topa Jesu kammal hi maw. Na lungsim a ngaihsun leh bang a deihna, bang a gen nopna hi, bang deih a. Amah in tua mite thu a man lo kei leh pawlpite tungah gen un la, pawlpite thu a man lo kei leh siahdongte bangin ngaihsun. Ngaihsun cih tak ciangin bang ci hi? Ei pau, ngaihsun. Sianpi mah. Ngaihsun cihte bang ci? Gen khia lo ding maw, ka hi maw? Lungsim sung ngaihsun. Gen gen nawn lo ding cih lai maw, ka hi maw? Ngaihsun. Ahi zongin mi tampi tak in i ngaihsun a cih, siahdongte bangin na ngaihsun a cih takteh hawlkhiat ding a tuan. Ngaihsun un ci lim ni mai ciangin i kam pan tua pa i mawhnate va pulak lak nawn lo ding, va gen gen nawn lo ding, ngaihsun ding cihna a gen nuam hi pai ve Topa Jesu in. Hawlkhia ciam luai ve maw? Tua ciangin ei siahdongte bangin na ngaihsun un ci ciangin, siahdongte le Pharisee Gentile mite pen hiang hun lai in ah ui bangin a na ngaihsut uh hi. Zanlamte thukham thu hong gen lai ding hiam? Kei thugen pen a lai a leng se ve. Sani tamta lah hi lo deuh, Sunday a lah hi lo deuh, a lai lah a leng. Tua dan a tel, ka telna dong tua na hong gen. Gup tua pai tua nei a thu hong gen ding lo, ka telna na hong gen ding maw. Siahdongte cih ciang a hia hun lai in ah ui bang a ngaihsut hi in ah, Gentile mite cih te zong, Samaria mite cih zong ui bang a ngaihsut. Topa Jesu hong pai kik mai ve, Jesu tung hong tuam a hiam? Ei pen Topa Jesu nungzuite, Topa Jesu gamtat bang, Topa Jesu lungsim nei dingte i ciang a, Topa Jesu leitung hong pai takte bang ci hi? Gentile mite cih bang om lo, siahdong mite cih bang om lo ve, hi lo maw? Samaria tuikhuk gei a nungai a numeinu mahmah tawh zong kiho hi ve. Tua Samaria numeinu a Pharisai te khat a na om leh kiho thei lo hi ve. Ahi hang tua numeinu in ah, Samaria nu in ah, Kha Siangtho gah na nei ahih tak ciang a Jesu in a lungsim tel ahih ciang kiho thei ve kai. Tua ciang Jesu leitungah hong tuah tak ciang Gentile mite, siahdongte cih bang, etneu paihtuam cih bang om lo, a biak khempeuh a, a thukham hi a siate le kibang. Topa Jesu hong paina pen tua hi ve. Tua hi ciang tuate bangin na ngaihsun un a ci hi ve Topa Jesu in. Italian bai, a Italian. Tua siahdongte bangin na ngaihsun in Topa Jesu kammal hi ve. Amah tuate tawh kiho le lai. Ahi hang amau tua lai a siahdong Pharisai, Gentile te, Samaria te pen, siahdongte pen amau Pharisai te na ui bang a ngaihsun uh. Topa Jesu hong paite tuate kibang. Tuate bangin na ngaihsun un te cia bang a kibang hi le nu ci a ci le lai ve. Ya khat a batai suk batai to ai ciang a, bangmah cih theih nading om lo, pau nawn kei un, gen se kei un, na lungsim sungah ngaihsun un a ci ta hi ve. Tua pen en i policy, i pawlpi tuamtuam ah, i pawlpi sung panin hawlkhiat nading mun a kipoih kha hi. A kitelna maw? Topa Jesu hong pai takte minam dang deidan cih bang om lo. Mi khempeuh amah a um ta dingin ah Jesu pa hong pa. Ahi hang Topa Jesu hong pai ma pen Calvary, Topa Jesu hong pai ma ciang pen Pathian thukham, Moses thukham tawh ki-uk hun. Pharisai, Gentile mite, siahdongte cih kikhen hun ahi. I Topa Jesu hong pai takte ama khekhap zui dingin ama lungsim puak bangin puak le Gentile mi, siahdong mi cih deidan nei lo a, a biak khempeuh a, a kibang hi le ngei gen gen nawn kei in cia koih ding hi. Hi takah ngaihsun un ci ve maw, Lai Siangtho ah. Mate lian 28 a neu 17 ah. Ngaihsun un. Mete ngaihsun. Hau tuang na ngaihsun ci ven bang ci ni. Gen ding maw? Zong mung tua ka thugen pen na ngaihsun o. Hong pawt zaizai mawk le te ngaihsun i ding maw? A gen. I lungsim tawh ngaihsun in tua i ciangah lungnemna Kha Siangtho ngai cih a thupina tua i. Lungnemna, lungduaina nei le hang lungsim a ngaihsun in tuate va gen gen nawn lo ding. Amen. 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 A bel siam in Topa lungdam kim thupha pia ta hen. Amen. Eite pen pawlpi ahi le siate pen tuucing pen i ve. Peter, Simon Peter, Topa Jesu mai-ah na kiho, kidong kei. Peter aw, Simon Peter, nong it hiam? Kong it mah hi Topa. Nong it hiam nih vei dong, thum vei dong te bang ci dong, bang ci dong. Tua a lungsim a tau tai ciang, Topa aw, ken kong it le kong it lo le nang na tel zaw hi. A cih ciang Topa Jesu in bang ci. Simon Peter in Topa Jesu a it lam tel mahmah i tak ciangah, aw, tua leh Peter aw, ka tuute na cing in. Ka tuute na cing in ci. Amen. Halleluiah. Eite pen a tuucing dingte hi a, i Topa in Simon Peter bangin a tuucing ding eite hong vaikhak hi. Pasian thugen ding hi mawk hi ciangah, a kipia khin hong khat hong pai le buai khat, pasal khat. Pasian nasepna hi, hi mi pholakna hi lo, zong mung pen nau cing hi. Nu Muang Boih, hong pai le na pehpihna tawh. I vek a hun hi mai lam ne ne no. Nu Muang Boih. Amah nupi a i ciah tua ding. Sangpu nang pai le Sangpu nang pai maw. Leng i pau ding i ba cia na pau ding pau nang pi maw. Eno ke bos Sangpu pen na tai ni. Eno noi ba pai ko. Zong Mung pen nau ci mu ti ngai tu ci ngai. Nau ci ngai. A nu Muang Pui in ah Sangpu cingsak ding a hong khato, hong khato deuh le. Zong Mung aw, Sangpu na na cinsak in. Muang mah cing ding a sawm bek ai. Sangpu na na kepsak in. Nu Muang Pui tun a tuaksuk kik in la hiam ai ban pu. Amah cing hi ta. Zong Mung in Sangpu a cin tak ciang Sangpu pen a om mawk lo kei dong pheng phi lo kei ding. Nawngkai sai ciah man na na hawl khe ding. Ei Sangpu pai khe aw. Sangpu na hiam a tu. Nu Muang Pui nang na ta la ding nong pai kik sin aw le. Ka ta ko ma hiam, ka ta ma hiam. Nau la pai ta hi. Nau la pai hi mawk kai ve ma. Na nau ve. Pheng khe luai ciak in hawk in. A bang. A bang hang na hawk in ka ya ta le cin sak le in sak buang lo a. Lui lo ve. I lam thu mang lo, thu mang nuam lo ciang a hawk hia hi mai. Koite la, koite la, pai in cih na ya, ken koi a kan ding. Thei lo, tua pai in cih zong hi kei, thu mang lo na te ka kiang pan pai hia in ci a ka hawk hia hi. Simon Peter kiang Topa Jesu, ka tuute na cing in a ci. Na tuute na cing in ci leh, amah a hin, a ut a ta hi thei mah ding e. A hiang bang ci, Nu Muang Pui in ka ta na na cinsak in ci ciang a. Amah tawh kisai lo, a gamtat siat, a gamtat koih. Cing ding kem. Na telsiam hiam? Tua i tak ciang a, pawlpi khat peuhpeuh in i tuute i hawlkhiat a le vantung gam ngah kilkel lo ding, tua bel za za kin gen mah. Ngah vet lo ding, dawi nautangte sang a thuak lian zaw lai ding ahi ve. I Topa i suang pai kik teh, a tuute cing a kikoih pen na hawlkhia mawk le bang ci. A tuute koih a mawn mawk ding. I telsiam hiam? Kitel mate. Thangtul na tel maw na? Tel maw? Note nang bang thu, bai, thu khen khai siam hong sa mahmah kei ciang nang na tel le bel. No, tampi takin tel in. Nang thu khen siam na tel maw? Tua beh Topa Jesu in ah Simon Peter kiangah, ka tuute na, ka tuu na cing in ci. A cing ding bek a, amah a hi lo. Tua ciang hawlkhiat kuan. Jesu kuan thukhenna ei mite tung leitung mi ah om vet lo. Thukhenna, thukhen pai kuan om vet lo. A cing ding bek hi tuute hi maw. Tua hi ciangin ah, tua kei hih Lai Siangtho mun ah ka i gen lo in ah, Gentile-te bangin na ngaihsun in, ci na lei ciang a gamtat hoih ta se kei le na koih peuh ding. A la ding, ya, Nu Muang Nu hong pai teh a ta. Na na om kei mawk le bang ci ding. A om kei leh a Nu Muang Pui tawh kisai a hoih le a hoih lo ama thu hi ta, thukhenna pen kua hi? Topa Jesu ahi. Tua hi ciangin Topa Jesu in bang ci hi? Note khat le khat thu na kikhen kei un a cih tua hi ve. En bel pawlpi ah ahih kei leh khat le khat thu kikhen ding pen nuamsa zungzung. Hia in bang ci bang gen pen a thukhenpi pa pen a kai bang hi leng pen hi kisam mawk hi. Tua ciang lungsim i neih lai le pen Kha Siangtho tawh om nai lo, nung mipi a gen bang hi mah. Tua le gentehna in ah Lawm Lian, Zong Mung pen amah pawlpi ne Zong Lawm Lian. Yang kah ta bo. Amah pen, nang pen, i thumang lo hi ta, ne, na u ta. Hiam kah ta pen, pongman lo lo na i ciang a. Ya, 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 ya. Lawm Lian, hih tak a hong kah ta bo, hong pai la, nang hia lam pan hong pai sin lo, hong pai bo. Ken hih tak a kah to dia sawl ko, amah. Ya. Amah pen a lungsim kicing pha lo ahih ciangin, hih tak a hong pai to hi, a cih pen, hih tak a hong pai to hi, amah uh dan hi lam bang kual pawt hi. Amah dia bang, thukham zui kisam, va kileh kik. Hih tak a hong pai to in ka ci bel leh, hiang kah to ding nai ve. Hih tak a hong pai to. Thukham a zui ka cih bang bang tang kai ciang a, hihte a banban a sik lo phamawh hi. Tua ciang a tuaksuk ding le va tuaksuk lo ci ding in a, a tuaksuk dingte hi a, tuaksuk ding a kisawn pen. Hi a, va kual phei sin aw ni. Ei, gentehna pai nawn le na mite. Hi a, va pai le va. A lungsim man pha lo ahih ciangin a, tel lo ahih ciangin a, amah dia thukham zui kisam. Tua ahih ciangin a, Kha Siangtho gai nei le, ei a dia na khempeuh kicing khin. Kha Siangtho gai nei kei le i zuih ding tam. Tua ahih ciangin a, gentehna mawtaw hawl hi ve. Mawtaw hawl hawl khat in a, lungdam ei, hehpihna tawh na tu kei bawh maw. Mawtaw hawl in a, lam thukham bang lo maw, bang mai ve. En bang, ei pong ma ding ciang, ei dia bangmah kisam lo. Ahi hang, zu ne sa ne khat a ding a bang thukham a zui, amah dia thukham. Tua thukham a zui na dia hanciam kei, amah dia a tawntung thukham hi den kei. Tua thukham zui cihte pen a taktak a mawh neite ahi. Tel siam a guai. Thukham zui cihte pen mawh nei. Tuni-in thukham zui ing, thukham ka zui hi, thukham bangin ka gamta hi na cihte pen thukham a zo tektek ta hi, bang hi ve, a zo hi nai lo. A kitel siam hia? Kitel mete. Tua hi, cihnopna ah mawhna i neih tak ciangin a, ei le ei khat le khat tungah thu kikhen ding hi lo in a, a thukhenna pen Topa a hi ci. Tuute pen hawlkhiat ding hi lo in a, a cina cina a kipa kep ding. Va sat ding zong hi lo, va hawlkhia ding zong hi lo. Lungsim sungah ngaihsun hun cih ciang, hih hi kei gospel thutak ko nop hite khawng bek kai kei a. No theihsa teng hi ding, kei gen pen no i zak ngei khol lo, no i ummawh lote pawl hong gen hi ding, no bel bangci bang a na sang ka mu tel lo kei. Tua ahih ciangin a, Kha Siangtho vangliatna pen a kipiak ciang mi khempeuh tungah kipia lo hi a. Khat tungah Kha Siangtho nasep ahih leh hih lo tel theihna, khen tel theihna pia. Khat tungah cina damsak theihna pia, khat tungah kamtuam pau theihna pia, khat tungah na lamdang bawl theihna pia. Eite pen Lai Siangtho sim in na khempeuh thei kisa ta i ciang pulpit tungah khat in kei bangin a Abraham hi i cih le mipi in pen Isaac. Tua bel theihna kong man hi lai kia. I a tua kong gen pen nong telsiamsak uh hiam cih tua khat hong dong nuam na hi guai dena. Na lungsim sungah na ngaihsun un inla, Gentile mite le siahdongte bangin na ngaihsun un ci ahih manin hawlkhiat ding hi mah hi cih pen, hawlkhiat ding hi mah hi cih mah in sang na hi uh hiam? Tua kei i telna tungtawn a kong genna man na sa uh hiam, na sa kei uh hiam? No i lungsim sungah no le no in na khentel un. Amen. Hawlkhiat ding hi lo hi. Hi, tua kei gen lo tua hi mai, hawlkhia ngiat lo hi. Lungsim ah ngaihsun ding cih ciang lungduai ding. I theih leh kam bang tek tak ding lai, lungsim ah sungah ngaihsun un cih ciang. Bek tham lo a hi, amau sim ciang a siapa tawh kei lo ciang a hi mun hong gen a. A nuai sim suk lai bek mong ciang a hi. Sagih mun, sagih vei bek hi lo, sagih mun 70 vei na na maisak un. A tuate sim to lo lai maw. Mun pawlkhatte man thu na hilh un ci, thuhilh ding bel hi mah ve aw, thuhilh kei un ci kei na kei zong. Thuhilh ding tai ding hi mah. Tua hi ciang a, in hi takah i siampi pastor khat tawh kihona hi ciang. Leitungah na hente vantungah kihen ding a, leitungah na sutte vantungah zong kisut ding hi. Hih pen, i nong sansak kim thei kei ua leh hong na telsiam un la maw, i pawlpi uk doctrine uk dan tawh. Ko pawl doctrine uk dan tawh hong gen hi lo, kei ve siampi zong, a si hiam ko sia dau tawh panakte zong. Hih pen bang a gen nuam hiam cih leh, leitungah na hente vantungah kihen ding a, leitungah na sutte vantungah zong kisut ding hi. Nungah Topa thungetna bang ci, a lian 15, 16. Mi khat mawhna, ko tua mawhte ka maisak mah bangun, kote mawhna zong hong maisak un, hong maisak in, ci-a i nget pen, i maisak mawh, ken zungmung mawhna ka maisak leh, amah nangawn vantung gam ah tung thei ding hi maw, ka hi ve, i telsiam hiam? Kei siampi hi lo. Tua hangah Topa Jesu mite mawhna na maisak uh. Amah bek hi lo, kei, min, kei pa in zong tua ama tungah a mawhnate ka lungsimsak aw, kei kai nawn lo, kei cia suahkhia, kei cia kei a hi nawn lo. Amah zong a mawhna nei hi nawn lo. Tua hangah vantungah a kimaisak ahi ve. Tua tak ciangah kei in zungmung mawh hi cia ka hen kei kai teitei leh, ama mawhna ken a hen zong suak in vantungah zong tua mawhna mai lo. Topa thungetna na sim leu cin maw? Tua siapa tawh ka kihona, kihona bang ci hiam cih leh, hawlkhia ding hi mah hi a ci luai. Bang hiam? Ko siampite, ko pastorte pau a nei hi uh. Leitungah na hente gen ding a, leitungah na sutte kisut ding hi maw, kai ciau tua maw, tua ci te ci maw, kai a taktak a tua pen ken pen tel lo hi te ci pah siapa kiangah, tua ci khen ken Lai Siangtho tua hi lo hi. Na mawhna na maisak leh tua dan a kai, tua kong gen dan a gen kai. A iang i siate tua dan a lau lo. A kilamdang a nidang a na theihna leh tua kong gen dan a na nong khensak thei uh maw leh. Khen thei lo nge. He. Siampite in leitung a mihingte mawhna a khen ding hi lo a, a khen ding Jesu hi. He, tuni pastorte zong tua hi ve. Ken mi hem gen lo, siam gen lo ka hih ciangin pawlkhatte pen za dah hi. A siam gen ding mi kisam hi. Mi pahtak ding hong deih hi leng hong phat to mang ding hi lo. Eng kei a siam gen hi lo. Ka tel, ka tel bang a gen hi nai. Mi hong gup, gup gen hi lo. Tua ciang ko pastorte nangawn in mi pen thu khen sawm. Thukhen huan amau pen tuucing ding bek ahi ve. Amau pen tuucing kem ding bek. Lai Siangtho sungah thute bang muang ding. Tua a mawh nading uh tena Lai Siangtho munte nangawn hilh, i pastorte in tua dan a hilh mawk ahih leh tua leh i siate in bang lungsim pua hiam? Kha Siangtho in Lai Siangtho a telsak mah hiam? Na lungsim sungah ngaihsun un a cih pen hawlkhiat ding mah hi ei cih a bangah i siate in hong hilh mawk ahih teh leh tua kei genna pen hawlkhiat ding hi lo hi, ngaihsun un cih bulphuh tuni a, pulpit ah thugen dan lo mai e, study thu kikum ta hi ve. Maw, no zong no hong dawng thei. Lai Siangtho kei a pen Lai Siangtho mi tawh thu kikum ding Lai Siangtho koi tawh mun a tua ci ve aw ci a hong ci ding hi lo hi. Lai Siangtho a pulak ding, a pulak ding bek ka hi ve. Ko pawlte keu ho in a khat tawh sumpi ci na le sumpi bel ka la sam lam mai. Upu no maw, nang pen tung en na bata le Seven Day pan taikhia in ah Seven Day lampang suak ding hi teh hong ci. Elo. A lampang ding hi lo. Satan nasepna, Satan ngian, kha gilo nasepna i cih bangte hiam, kuate in tua lungsim nei hiam cihte a pholak ding hi zaw hiam ci ka hi. Halleluiah. Amen. Topa in tua dingin na malkim thupha pia ta hen. Amen. Siate ka cihte siate zahtak lo ding, siate bel zahtak ding e. Ahi hang siate tungah kingah lo ding. Tuni a kong i hih mun Mate lian 18 a neu 17 mun sung 17 mun i kei i telna dan a kong gen hi ngei. Tuma no i telna dan tawh a kibang hiam, tua kei kong telna dan. Tua le Lai Siangtho koi kituak zaw hiam maw? Hawlkhiat ding man kilawm na sa uh hiam? Hawlkhiat loh ding mah in hoih na sa zaw uh hiam? Topa Jesu in hawlkhiat ding mah ci hiam, ci lo hiam, a nuai ah sagih mun 70 vei na lungsim sungah ngaihsun un a cih khit teh sagih mun 70 vei na maisak un ci teh, maisak teh a tawntung, a tawntung, a tawntung in tua minu mipa ei tungah hong om leh maisak den ding cihna hi. Tua bang lungtang a nei ding le tuni in ah hih bang thu le late a telsiam a khensiam dingin a Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen. Hun khempeuh chairman pa tungah i nei lungdam.